Itna sang pen tawh na tate hong it hong sing hong kem Topa Pasian aw, beisa kal khat sung tawntung leitungah natna satna sih theihnate om lo hi lo, tuate sung pan Topa nangmah man nong thing nong kem a, nong gualzawhpih a, aw Topa ka muh nai loh Sabbath hunte mu thei zang thei dingin Topa na tate nong kembit ahih man Topa lungdamin min siangtho kong phat uh hi. Aw Topa tuni-in ka hong paipih uh kilawm lohna tampi takte, ninbanna kihhuaina ka neihte uh panin Topa nangman mawhmaina hong ngahsak in. Aw Topa tuni-in na mainuai a hong kun na tate mimal kim na hoihna dikna siangthona thuman puan tawh tuam ta in. Aw Topa tu-in zong nangma thunget laite sin thei dingin hun pha ngah ka hih man zong nuam mahmah, na Kha Siangtho lamlahna, makaihna, gualzawhna lianpi hong ngahsak bek loin Topa ka sin uh thute bangin a nungta zo na tate mimal kim hong suaksak ta in. Ka Gumpa Jesu min suangin nong itna vanglian khuasuang, na vanglian khuasuang ki-ap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le maw, tuna i Sabbath School lesson sia ding tegel amau sam nina. Hai le, ka aw kizang mete guai. He a ci dingte. He a ci ding maw. Okay, okay, okay. A masa in ah lesson sia ding pen kei hi in ah. A masa in ah lesson sia ding pen kei hi in ah. Tu teng ka hun seh dan siam nai lo ka hih ciang a maw. Tu teng ka hun seh dan siam nai lo ka hih ciang a maw. Sia Khup Tawng kiangah hong huh in. Tu kal sung ka nuntakna ka ki-et ciang lesson sia dingin zong kilawm keng ci in ah. Lesson sia dingin zong kilawm keng ci in ah. Aman zong tua ka cih pen nitak nai 10 bang hi ta ahih ciang a. Tua ka cih pen nitak nai 10 bang hi ta ahih ciang a. Amau kei lesson sia dia zong ka kigin lohpi ci in ah. Amau kei lesson sia dia zong ka kigin lohpi ci in ah. Negotiation bawl in ah. A tawpna ah negotiation bawl in ah. Kei Sia Khup Tawng kiang pai ding ka nih uh ahih dingin ah tua tawh. Kei Sia Khup Tawng kiang pai ding ka nih uh ahih dingin ah tua tawh. Kei ah Sia Khup Tawng kiang pai. Kei tun ah. Lesson pen thupi mahmah in ah. Lesson pen thupi mahmah in ah. A thei bek i hih khak ding dah mahmah ing maw, kei a kipan. A thei bek i hih khak ding dah mahmah ing maw. I nuntakna ah tukal lesson thupi ka sak penpen bang pen. Tukal lesson thupi ka sak penpen bang pen. Hoihtakin ki-apin na om nak leh. Hoihtakin ki-apin na om nak leh. Mi na huh ding khat nang a dingin ah. Mi na huh ding khat tukal sungin ah nang a dingin ah koih thei hi. Tua na mi huh ding pa pen nang tawh na kimuh ma, a lungsim na kitamzan ding, haksatna na tuak ding, a lungsim na kitamzan ding, na lungkia mahmah ding in ah. Tua dan mi khat pen Pasian in nang hong lak ding hi. Tua dan mi khat pen Pasian in nang, tua bang mi pen thu na nget leh Pasian in hong lak thei in ah. Tua bang mi pen thu na nget leh Pasian in hong lak thei in ah. Lesson a sin bek hi lo in ah, hih a sin pen practical a a zang zo ding in ah. Pasian in mimal khat ciat thupha hong guan ta hen. Ci ni in ah, Sia Khup Tawng in ah hong pan hen la, ama deih dan in ah, Sia Khup Tawng in ah hong pan hen la, ama deih dan in ah, ama deih bang in ah, Sia Khup Tawng hong pan hen le. Ama deih bang in ah, Sia Khup Tawng hong pan hen le. Hang ei le guai kipan ni in ah. Tuni i sin ding lesson sagihna, tu quarter lesson sagihna hi in ah, Pasian kammal hawm sawn. Pasian kammal hawm sawn. Tua ahih manin ah, Pasian kammal hawm sawn. Tua ahih manin ah, i cih ciangin ah, Pasian kammal hawm sawn. Pasian kammal takpi mah i hawm sawn ding. Pasian kammal takpi mah i hawm sawn ding deih hang. In ah i kam ngah ah bang hiam cih leh, in ah i kam ngah ah bang hiam cih leh, ka kam panin pusuak a, ka kam panin pusuaksa ka kammal zong tua bang ahi hi ci ahi ve. Tua bang ahi hi ci, tu a lian pen ahi lian i sim leh kitel lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho khat pen a tung lamah zong bang gen nuam hiam cih i theih ding thupi in. A tung lamah en to le hang bang thu na om hiam cih leh, vantung panin ah guahte kiasuk, tuite kiasuk in ah, lei kawtsakin, tua lei a kawt ciangin khaicite a pokhia hi ci ahi ve. Tua a po mah bangin ah, tun hiah, tun hiah ka kam panin pusuak A pusuaksa ci ni maw? A pusuaksa ka kammal zong tua bang ahi hi. Haici a kawt theih nadingin, a po theih nadingin guah zusak in ah, tua guah in ah leinomsak in, leinom in ah haicite malhsak in, tua pan ah a po toh mah bangin ci ahi ve. Ka kammal pen a guakin hong ciah lo ding hi ci ahi ve. Pasian in ah maw? Tua hi in ah Pasian in ah maw? Hiah Tua hi in ah, a hawmin kei kiangah hong kileh lo ding a, ahi hangin ka deih bangin tungsakin ka sawlna ah lawhcing ding hi. Pasian kammal a man bangin phuak tawm loin behlap loin a hawmsawnte i kammal pen Pasian in ah tua teci panna hawmsawnnate pen mawk buak suak lo ding, mawk ciah kik lo ding, Pasian kiangah mawk ciah kik lo ding, khaici po veve ding hi cih a masa in ah gen nuam hang. Tua khit ciangin ah hiah a nuai-ah Lai Siangtho om lo in ah Jesu i thei thei ding hiam cih dotna pian khat om ahi ve. Lai Siangtho om lo hi leh Jesu i thei thei ding hiam? Lai Siangtho om lo hi leh Jesu i thei thei ding hiam? Lai Siangtho om lo hi leh kim le pamte in zong Pasian thu pen hong hilh kha thei ding hi. Tuate in ah Pasian thu pen hong hilh kha thei ding hi. Pasian thu pen hong theisak khin lo ding hi. Hotkhiatna thute hong theisak lo ding hi. Hotkhiatna thute hong theisak lo ding hi. Lai Siangtho in ah cih hi. In ah Lai Siangtho in ah i mawhna, Pasian hong itna, i mawhna, Jesu ei honkhia dingin hong pianna, Jesu ei tua ciangin ah a nasepna khempeuh, a sihna, a thawhkikna le hong paikik teitei dinga a mi siangthote hong la ding hi cih thute Lai Siangtho in teltakin ah hong gen ahih manin ah Lai Siangtho pen Pasian kammal ahihna Lai Siangtho pen Pasian kammal i theih ding a thupi hi. Tua hi in ah i theih ding a thupi hi. Tua hi in ah a nuai-ah ci lehang, Kha Siangtho tungtawnin leitungah thuman khuavak hong tang hi ci. En Jesu pen hong pai, hong pai in ah tua hong paina hangin ah na khempeuh, sihna tawh aman hong honkhia, tua hotkhiatna thu hong hilh pen Pasian vangliatna hi in ah tua teng khempeuh a tel cianga hong hilh ding Kha Siangtho tungtawn hi in ah, Kha Siangtho in ah khuavak hong tangsak cih ciangin ah, Kha Siangtho khuavak i cih ciangin Lai Siangtho sungah Jesu a gen hi in ah, khuavak Kha Siangtho in Jesu khuavak leitungah hong tangsak, Jesu thu teci a manin hong pang cih ahi hi. In ah ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal in nun, tua ahih manin ah Pasian kammal in nun, a nung, nuntakna kammal Jesu a hong laktelna ahi hi. Pasian kammal pen Jesu hong laktel kammal hi ci. Pasian kammal pen Jesu hong laktel kammal hi i theih dingah. Tua khit ciangin ah tua pen i theih dingah. Johan a lian 5 a neu 39 ah Lai Siangtho simna hangin ah mite in ah tua hun lai-in Lai Siangtho simsim in ah gupna ngah nading sa in ahi hang Jesu na nial kha ahih manin ah Jesu in ah Lai Siangtho simsim uh cin ah tua Lai Siangtho na sim uh pen keima thu vive, keima thu teci a pang hi ve aw ci-in ah na gen hi. Thu teci a pang hi ve aw ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho kantel lehang Pasian kammal, Lai Siangtho kantel lehang Jesu thu kimu thei ding hi cih. Tua ciangin ah hiah kong behlap nop suk khat om lai in ah, kong behlap nop suk khat om lai in ah, a vekin ah Pasian kammal hawmsawn, i hawmsawn ciangin Pasian kammal i ngimna bulpi in midangte khial uh a, eite in a man i hi hi cih ding hi masa lo hi. Ai ve. I hi hi cih ding hi masa lo. Tu laitaka i Adventist kalsuan zia hon khat pen a no khial uh ci ei kici masa in ah, tua pen lawmten na ne thei lo hi. Tua ahih manin ah i hawmsawn ciangin lungduai tak le itna tawh i hawmsawn ding kisam hi. Jesu nunzia a kilangsak dingin mite tungah thuman a hawmsawn i hi zaw hi. Tua ahih leh koi bangin kilangsak ding hiam? Jesu nunzia pen i sungah a om kul ding, i nuntakna, i kampau ah, i gamtatnate ah, i mitmite ah a om kul ding. Tua ahih manin Jesu nunzia koi banga i nuntakna sung panin kilangsak thei ding hi hiam? I nuntakna sung panin kilangsak thei ding hi hiam? Ina hih sungah kikupnop a om leh hi. Ina hih sungah a gen nuamte na raise hand a cihna na khut ung lam vo leh. Hun khat hong dih ni, nipi lam pan. A pau nuamte na khut ung lam vo. Nomna pan vo na khut ung cilap ding hi lo ina. A raise hand mek ding dan hi. Cilap ding hi lo ina. A raise hand mek ding dan hi. Ei a, Sia Dal Tawng ten a lam maw thumbs up khat pe ve e. A lam dan hi. A lam maw thumbs up khat pe ve e. A lam dan hi. A dang om lo ai cia maw. A dang om lo ai cia maw. Ei, a lam dan hi ong ei. A lam, a lam ei, hon sang note lungdam peuhmah ei. A lam lian. Indena kam nga tawh kisai Sia Khup Tawng cihna. Indena kam nga tawh kisai Sia Khup Tawng cihna. Ka kampal a pusuak peuhmah buak suak lo ding hi, a buak in a hawm in hong ciah kik lo ding hi a cih pen. Tu kal sungah i sin ding, ei thu umte i tavuan dingin tuat hi. Bang hiam cih leh amah banga aman genkhia in a guak suak loh nadinga a sem ding pen ei tavuan hong pia in. Tua tavuan hong piakna pen tu kal sungah i sin ding, hawmsawn ding, ama thuman hawmsawn ding cih thu hi. Tua hi na a ciah kik lo ding pen bang, a ciah kik ding bang ci dia, a hawm a ciah lo ding cih takteh a van a dimsa ciah ding a cih pen hang gupkhiatna ngah ding hi. Tua a gen nuam ding kei bang lai ing. Tua hi na ama i thu i tangko takteh gupna ngah mi tampi tak om dingin ama thuman a genkhiat khempeuh in a mawkna suak lo ding. Tua mawkna suah loh nadingin leitung mite, ei Pasian thu umte, ama thu umte ci ni maw. Tuate tavuan hong pia in ei sep a kul. I sep nak, i nak sep leh a gah tampi ngah ding, i nak sep kei leh a gah tawm ngah ding. Tua hi na tua ding pen ei Pasian in ei tavuan hong luai hi. Cih khat in ken lai ngei. Lungdam ei. Cih khat in ken lai ngei. Hoih mahmah ei. Lungdam ei. A man mahmah hi mai ei. Hoih mahmah ei. Kei bang hiah a man mahmah hi mai ei. Gen ding khat bang nei pah kei ve maw. Kei bang hiah gen ding khat bang nei pah kei ve maw. Ina sepna khawng a zong. Ina Pasian thu khawng zong kikum ina. Siang gen mahmah leng kei bang. Tua i lesson Sabbath ni suna ina hong sukha mahmah ve. Ken pen banga na zang ka hiam cih leh. Ken pen banga na zang ka hiam cih leh. Ka i kuppihte kiangah nang khial, ko man ka cih theih nadinga Lai Siangtho zang ina. Ka cih theih nadinga tua pen Lai Siangtho zang ina. Tamveipi tak ka tua pen ka manna ka lahna dinga zang ina. Hiah i lesson ina. Tua dana keima ning cihna zat nading bel hi na, tua ding bek hi lo maw. Zat nading bel hi na. Lai Siangtho mah tawh bel ei pawlpi ma nang i thugente ma nang bel i cih thu mah ding ahi ve maw. Ahi hanga Lai Siangtho pen tua ding bek hi lo na. Ahi hanga Lai Siangtho pen tua ding bek hi lo na. Lai Siangtho sungah Jesu nuntakna bang ci le, Sia Khup Tawng. Jesu nuntakna bang ci le, Sia Khup Tawng. I Lai Siangtho zatna ding pen mite in Jesu a muhna dinga i zatna ding pen mite in Jesu a muhna dinga i zatna ding. Nasepna bang hong kuan lo bang om maw. Nasepna kei bang nungkal a lo bang om maw. Ka gamtat a sia khat le a hoih khat hong gen ning kai ve. Ka gamtat a sia khat le a sia pen a hoih khat hong gen ning kai ve. Gen taktak le Moses pau bang bang zuahzuah dekdek ing ina. Gen taktak le Moses pau bang bang zuahzuah dekdek ing ina. A sia khat pen bang hiam cih leh ka nasepna ah a sia khat pen bang hiam cih leh ka nasepna ah nasep khempeuh ka sep sawt ta ih ciah a vek a thei. A vek a thei ina. Kei pen ka ne chet ah ngian nei thei lo ina. Lawmte khawng ina ngian nei thei lo ina. A hih theih leh zong hih thei keng cin. Lawmte khawng ina a hih thei lo khawng kinei nauh ciah cih dan. A kei pen tua dana kinei siam lo kei ciang a. Ute nasep khempeuh a thei hong san. A kuan lo khat om leh. Tua a kuan lote mun a hong koihkoih mawk e. Nungkal bel heh ina. Vuakkham dektak ina ka makai pa bang tun dektak. Kei bang hong san e, hih banga nong sawl kawikawi. Makaipi hong san e, hih banga nong sawl nop le ka khasum hong khan in khawng cin. No le makaite kiang va gen khawng cin. A hiang bel ka cih khit ciang kipawm kik in sorry. Hih banga nong sawlsawl ciang kei zong a thuak zo lo hi ci. Hih banga nong sawlsawl ciang kei zong a thuak zo lo hi. A kuan lo om cianga kei zong ka cih nading thei keng. Kei mi munah ka paipai ciang zong kei mun khat bek ka pai thei, hih dana om ciang kei tavuan pen na sep zo ding, a kuan lo om hanga sep zawh zah sem ni maw, ka nong cih cianga sang siam ina. A hianga din teng bel kitawng ci mai ni maw. Tua munah ka khuavak tang lo ci ni. Khat leuleu a pen ka naseppihte khat, khat leuleu a pen khat veivei la sil, khat veivei la hai. Amah pen a bawah su mahmah ina. Amah pen a bawah su mahmah ina. A sungpa tawh, a zi tawh, a ta tawh, amah tawh mawtaw accident ina. A zi tawh, a ta tawh, amah pen si dektak, a luvun bang hiah kai den huai. Amah gen dan ah a zi le a tapa si. Tua pana a lungsim seih piat. Tua pana zi kik nei ina, a zi kik tawh kikhen ina, a zi kik tawh a ta i siausakua te kha. A khuak man pha lo ei cia siavuanten zatui pia ina, tua banga nasep kuan lo zel. Ut le kuan lo thei. O thuna kuan thei. O thuna ciah thei cih khat a federal kumpite thukham khat tawh amah ong om e. Nungkala bang ci hiam cih leh, cimawh ta ing, homeless a suak ni ta ing. Ka innsap pia zo keng, na sem ding ci leng lah ka zatui ne leng, zingsang alarm nangawn phawk keng cia a zatui khauh lua ih ciang. Ka lawm ka gual ka innkuanpih teng le ka mi theih khempeuh kiangah sum 200 ka nget leh kuamah nong pia zo nawn kei. Sum 200 ka neih kei leh ka innsang 700 pen 500 ka nei hin, 200 kisam lai ina. Tuni Sabbath ni ina ka piak kei leh hong kihawlkhia ding. Na lawmpa homeless ding hi ta ing. Mawtaw sungah a giak ding ta ing. Mi khempeuh kiang gengen ina, kei zong a tunga piak sawm lo. Ka lawmte khat in ka pia dia cin. Ngaihsunsun in pia dah. Leng ei ve, nasep la kuan nuam lo a cin a tawpna ah. Lungsim sung khat ah ahi homeless suak takpi ding hi vawi pa pen. A ta vitvit khat hi maw ka ih cia cin a. A 200 a pia bel hi lo maw. A pia bel pian a pia suak hi lo. Leitawi. Leitawi ina. Sum nei lo ka cia ka cia uh cianga Bank of America bang ina. Tua pa pen Johnny hi ina, a min pen Mangkang te hi ina. Johnny hi ina, a min pen Mangkang te hi ina. Hong kap phial maw ka ih ve, nuam lua kisa. Ka kisap takpi hi ina, homeless a suak thei takpi hi ing. Ka kisap takpi hi ina, homeless a suak thei takpi hi ing. Ina hih banga nong huh ka lungdam mahmah. Kei zong ka lungsim sung khat ah Pasian ina chance hong pia i cih dan khat in. Tua pa pen zong amah le amah zong gui awk ding si nuam ing, I want to die a ci ci khat hi ina. Gui awk ding si nuam ing, I want to die a ci ci khat hi ina. Tua mun ah bang gen ka hiam cih leh. Tua mun ah bang gen ka hiam cih leh. Kum 5 bang kithei ta hang. Hoih takin la om inla, amah pen zu la dawn numei la uk hi lai maw ka ih cia vai sa. Amah pen zu la dawn numei la uk hi lai maw ka ih cia vai sa. Hoih takin la na sumte khol in, na sep hanciam in. Hoih takin la na sumte khol in, na sep hanciam in. Inn khawng zong lei sawm in. Ei i nasep kibang. Inn khawng zong lei sawm in. Nang inn sap nangawn pia zo lo. Ei i nasep kibang. Ko zi le ta tawh. Nang inn sap nangawn pia zo lo. Inn teng nih man bang a kila hi. Ko zi le ta tawh. Ngaihsun pha mahmah in ka cih leh. Himah himah hong hanciam in ci kei ina. Ka gen nopna ah ka siatna bel tam zaw in cin. Ka gen nopna ah tua mun bangah ka siatna bel tam zaw in cin. Pasian thu pen nidang ah i gen hang a pen Pasian thu pen nidang ah Pasian om kei. I gen hang a Pasian om leh kei hong hi ci bawl ken teh. Pasian om leh kei hong hi ci bawl ken teh. Pasian om leh Ahi hang a hih dan dinmun ciang a nei lo pipi mah i neih zahzah tawh hong loh kik le a met, hong loh kik kei le a sum cih tawh i huh ciang a pen a lungsim uh hong sukha in hong kap liang e maw. I gen nopna ah mi i huh ciangin ah baih tuan lo hi maw. Ei zong i kipiakkhiat kul hi. Nidang a USA tun ma a Mangkangte khawng kigen ciang a neih val a lam val uh a pia tuan lo in ah a nai bulh lai mah, a puansilh lai mah a piakhia hi a cih mah bangin ah i zat ding ciang a baih dingin ngaihsun kha kei un maw, Pasian nasepna khawngah i kipiakkhiat mah kul hi maw. Haksa sapipi mah a i neih zahzah mah zong a piak kul hi. Tua mah bangah i kipiakkhiat ciangin ah i kammalte na vang nei panin ah, i kammalte na vang nei panin ah hong zang thei ding hi. A baih hi tuan lo hi cih khat hong gen ning ei, lungdam ei, Sia Khup tawh hun pia kik ni ei. Hong gen ning ei, lungdam ei, Sia Khup tawh hong pia kik ni ei. Hiah na gennate uh kicing in ah, Sia Dal Tawng i hong kicing in ah, behlapna, tua khaici a hawmkhia ding pen eite hi hang cih hi maw. In lungdam hang. Tua teng khempeuh i ciamteh kawm in ah Sunday ni a paito ni in ah paito zatzat ni. Sunday ni a pen Pasian kammal a limcingte ci. Pasian kammal limcingte a Lai Siangtho mun khat, nih, thum, li, mun li en hi le hang. Tua takah en hi le hang. Bang ki-at hiam cih leh, bang ki-at hiam cih leh, a masa ah Late 119, a neu 105 ah, nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a ci. Ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Meivak hi in ah lampi a tangsak. Meivak hi in ah lampi a tangsak. Limcinna maw, Pasian thu, Pasian kammal, Pasian thu, ahih kei leh Pasian kammal, Jesu, ahih kei leh khuavak hi, meivak hi, khuamial tawntawn lo ding, meivak hi, khuamial tot loh nadinga, khuamial tot loh nadinga Jesu hong kikham hi, tua pen Pasian kammal hi. Tua khit ciangin ah, a nihna ah, tua khit ciangin ah, mei ci leuleu, dena pen meivak hi in, tua pen mei hi leuleu. Mei cih cianga kangtum thei ci hi mawk in ah, i haltum nopte haltum ci hi in, a kizatna a tuamtuam om ci ni, ei a dingin ah mei pen a hoih pen ah gen hi le hang. An khawng i huanna ci ni maw. In hih takah pen i lesson in ah, nin khempeuh kangtum in ci ahi ve. Nin khempeuh kangtum. I mawhna nin khempeuh a kangtumsak ding mei, Pasian kammal hi. Tua khit ciangin ah, sek tawh kibang ci leuleu. Sek in ah na khempeuh sat, zan gawp zo, suangtumpi, i lungsim nuntakna sungah a hoih lo suangtumpite, sat zan gawp, susia zo gawp, tua in ah Jesu i sungah a om ciangin ah, i sungah a hoih lo khempeuh hong sat zan sak ding. Tua a gen nuam danin ken ngaihsun ing. Tua khit ciangin ah, sek khit ciangin ah, khaici ci leuleu. Khaici pen Pasian thu hi ci. Khaici pen, tua ahih manin ah khaici ci leuleu ciangin ah, khaici in ah hong pokhia ding, tena i gen khaici a pokhiat nading mi, gah tampi a gah theih nading khaici, tua khaici pen Jesu hi. Pasian ta ahi dingin eite hong sap nadingin a tapa khaici in hong sap nadingin a tapa khaici in hong. Tua khit ciangin ah an ci leuleu maw. A tawpna ah a ngana ci leuleu maw. An hi in ah tua a ngana ci ni. Mihingte pen i leitung an bek tawh a kinungta hi lo in ah a ci ahi ve. Pasian thu tawh kinungta hi zaw hi. Pasian thu tawh an nuntakna pen an hi ci. Johan a lian 14 sungah en le hang. Kei in nuntakna ka hi hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah hih teng sungah, tua ahih manin ah hih teng sungah i nuntakna sungah a hong om ding pen tu a teng, i nuntakna sungah a hong om ding pen siatna a khelsak ding ci ni. Pasian thu mah a khelsak ding. Tua ciangin ah Pasian deihna bangah a nungta ding nuntakna, tua ciangin ah Pasian deihna bangah a nungta ding nuntakna mah Pasian kammal vive hi ci. A limcing ci ni. Pasian kammal vive hi ci. Hih sungah a limcing ci ni. Hih sungah, i lesson a tawpna lamah en le hang. Tua i lesson a tawpna lamah en le hang. Tua Sunday ni a maw. Bang om hiam cih leh, Jesu in nuntakna thu hi ci. Jesu in nuntakna thu hi ci. Tua thu i tel theih nadingin ah, tua thu i tel theih nadingin ah, na huhna tungtawnin ama hoihna in amaute nunzia bawlthak dinga, ama itna in amaute tuamin a hong hehpihna lamdang sa in a hong ompihna sungah lungkimna ngah ding uh hi ci. Hih in ah bangci hiam cih leh, eite in mi huh in ah Jesu thu theisak, Jesu thu pulak, Jesu thu i nuntak zia ah kilangsak. Tua hanga midangte i huhna hangin amau Jesu sungah nuamsa ding, lungkimna ngah ding hi, ci ahi hi. Tua in ah Pasian itna amau sungah a om a, a nuntak tak ciangin ah tua i huhna in Pasian thu i hopsawnna, Pasian kammal hi, ci. Sunday sungah zo ing ei, Sunday. Gen nuam khat om le khut hong lam de vo le guai. Gen nuam khat om le khut hong lam de vo le guai. Ya, Nu Vungte, Pau Kokte, Nu Vungte, San Cing, Pau Kokte, San Cing. Na khut hong lam le cian na vang hon sak ding hi. Na khut hong lam le cian na vang hon sak ding hi. Nung nipi a board meeting nei na. Board meeting nei na. A gen nuam ten khut lam ding ina. A gen nuam ten khut lam ding ina. Dan khat a na khensat kai ciang ua hi dan a. Hong pai hi ung ei maw. Board khensatna khat hi mawk ina. Board khensatna khat hi mawk ina. Pasian kammal pen meikuang le sek tawh kibang hi a cih tawh kisai. Pasian kammal pen meikuang le sek tawh kibang hi a cih tawh kisai. Tawmcik i lungsim sungah, i lungsim khauh mahmah ding ina. Gentehna, khauh mahmah ding ina. Pasian um keng, gentehna, a ci khawng i hih khak le zong. Pasian um keng, Pasian kammal ina i hih khak le zong. Sek tawh kibang a cih mah bang ina, i Pharaoh lungtang, suang lungtang pen hong sat zan sak ding hi maw. Lampi ding ka tei a si ding khawng a sek tawh suang sisak mahmah a kisat ziahziah dan ina, Pasian kammal ina. Tua banga lungsim khauh mahmah Pharaoh lungtang nangawn sat zan zo hi. Pasian kammal pen vanglian mahmah hi cih hi. Pasian kammal vanglian mahmah. Pasian kammal vanglian mahmah. Bang nawn vanglian sak zo a um ka hiam cih leh, ei mihingte mahmah zong i kampaute pen i kidop ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh i kampau khiatte na vang nei mahmah ina, tangtung takpi hi maw. Tua hi na, ka mipau ciangin na zong, nupa kikal khawngah, eite nih bel kikhen mawk ni khawng kicici lo ding. Eite nih bel kikhen mawk ni khawng kicici lo ding. Kitaktak hang ei, ci dan. Tua khit ciang ei bel, tua khit ciang ei bel, ci dan khawngah, mai a hoih lo lamah innkuante le i tate khawng mi suak vet kente hi peuhmah, ci dan khawngah mi suak vet kente hi peuhmah, gensia lo ding, hamsiat lo ding. Tate ahi zongah, ei nupa ahi zongah, innkuan sungah thupha kipiapia ding. I mailam hun sungah zong kei Pasian mi zat ding hi. Mite a dingin ah thupha ka hi ding hi, thupha hi ding hi hang. Ci dan. I pawl sungah zong, ei pawl pen kitawngtawng ve hang aw, ci dan khawng cici lo ding. Ei pawl pen ki-it mahmah hang, thupi mahmah hang. Pai mahmah hang, ci-in ah a hoih lam vive kigengen leng, a sawtna ciangin ah zong kihoih to suak takpi dingin ah, i kammalte pen a hoih lam vive in ah i gen, i kammalte pen a hoih lam vive in ah i gen, kammal in ah vang nei mahmah hi. Ei mihingte i kammal nangawn in ah tangtung takpi thei mawk leh, Pasian kammal pen tangtung takpi thei mawk leh, a zah tampi in ah thupi zaw ahih manin, tangtung takpi hi. Tua manin Pasian kammal pen sek tawh kibang, khaici tawh kibang, meikuang tawh kibang, khuavak tawh kibang a cih mah bangin ah, meikuang tawh kibang, khuavak tawh kibang a cih mah bangin ah, tu laitaka mi khat na huhna, tu laitaka na gamtat hoihna khat pen, na gamtat tu le tu a tua mihing pa in ah lungdam hong koh se loh hang, ahi zongin ah thupi hong sak se loh hang, ahi zongin ah a nuam lo tawh a kibat hang maw, na mangngilh lo in ah, ni khat ni teitei ciangin ah na mangngilh lo in ah, na haksat hun hong tun ciangin, mihing i cih pen heartbeat dan a tuak zel kah zel hi in ah, na cihmawh na lungkham laitakin ah tua mihing pa pen nang a dingin ah hong kizang thei hamtang ding hi. Nang tung lianah a kizat theih kei phial mah le zong, na tate, na sanggamte adingin ah thupha na hi ding hi cih ken tua hong gen nuam ing. Bang hanga tua hong gen nuam ka hiam cih leh kammal tawh kisai hi maw tua i gen ding pen. Tuma kum tampi lai in ah Malaysia panin ah khuapihte khat in zi nei nuam in ah a vai a van ding khempeuh pen ka u Gen Mung na cial ahi ve. Zi nei, tua in zong ta tampi nei ta, Pasian in zong thupha pia mahmah. Tua hang in ah a ci zong hi keng in ah, tua ko Gen Mung kiang huhna a ngen pa in ah pen nung deuh a Tulsa hong pai in ah innteng thum le langkim man khat lai in ah, kei pen puaisa thak hi in ah bangmah zong thei khol lo. Pau dan, tat dan, hek dan zong thei lo. Hatah gengen, ciakciak, nuinui, nuam pong cih dan hi in ah, ka siam man a hong lak hi lo maw. Ko Gen Mung in ah ama mopawi ding inn lamah a vansak hangah a huh, kei hong cial hi a ci zong hi keng. Ka paten zong amau pen a neu lai un ah a pan nusia bai in ah, eite na kihuh mahmah innkuan khat bang hiang a ci, a cih lam bel zong bel zang in ah, tuate hang hi, ahi, a ci zong hi keng, ka sanggam le ka paten amau a huh hang a ci zong hi keng, a ci lo zong hi keng maw. A tua bang kawmkal ah i omna kei tektek in ah amau a dinga bangmah thupha ka bawl ngei lo hang in ah, hih banga bang ci ding i ah, ka nasepna sungah maw, tua banga i pate, i sanggamte i huh ngei khat in ah ei zong pen hong huh thei mawk in ah, tua tu ciangciang ka inn khot lak pan ah ama inn lei pen tam man pen e maw. Ka gennopna ah mi huhna le i kampaute pen khaici tawh kibang a cih mah bangin ah, tuma kum 15, kum 20 lai-a thupiang ahi hangin ah, a khaici pen kum 20 sung bang na kikhol ahih manin ah, a khaici hong palhkhiat ciangin ah maw, limci mahmah hi cih khat zong gen nuam ing ei. Sia Khup Tawng. Tua hi-in ah khaici tawh kibang cih pen no zong na nuntakna sung uah mi khat le nih haksatna na hu ciang zong tu le tu ah a result ngah lo dingin ah, ngah lo bek tham lo, tua na huhte no pen hong na hek lai ding, hong gen siasia lai ding ahi ve maw. Phamawh lo, thuak tinten ding. Pasian kammal khaici tawh kibang a cih mah bangin ah, tu le tu ah zong khaici pen tu laitak a tuni a vawh in den ciang a at cih dan piang lo e maw. Tua mah bang a tu laitak a na vawh khaici pen hong palh baih a leh lah bang ci ding i ah, zasan kung khawng bang khawng hi ding e maw. Hoih veve ahi hang a, a neute ci mai ni maw. Mi khat na huh ciang a huhna na ngah kik pah a, ni khat ni nih bek a sawt a, ahih kei leh a sawt lo a huhna na ngah kik le pen hoih veve. Zasan kung, ankam kung dan suak ve, nanan kung dan, nanan khawng po vai ngah mai ven maw. Ahi hang a mi khat na huh ciang a, tua na huh pan a hong gensia phot zezen ding, lungdam zong hong ko lo ding ahih leh, tua pen bang tawh kibang ding hiam cih leh, gua tawh kibang ding ci ve maw. Gua khawng, sai khawng, zusa khawng pen a naupai ciang a tom mahmah in ah, suak ciang zusa mai lele. Sai pen a gai ciang a kum bangzah gai ci mawk a le, kum tampi gai ei ve. Ahi hang a hong suah ciang saipi ganhing lak pan a a lian pen, singkung lak pan a a sang pen lam pen bang hiam cih leh gua maw. Gua zong pen leitung ah hong pokhiat ciang a pen a process ci ding i ah, a man ta. Lei sungah, leitung ah hong pokhiat ma lei sungah pen gua pen kum bangzah ci leh kum hon khat om khin hi ci mawk ahi ve. Tua leitung hong po ciang a pen hong po khin. Ka gennopna ah tu le tu ah a result na ngah kei le zong phamawh lo hi. A result na ngah ciang ah khauh pai mahmah ding hi cih khat maw. Sia Khup Tawng hun pia leuleu ni. Ai le, lungdam ei le. Tu a vai pen den ciang zong kikup theih ci ni na, a kikum ding om, i om nawn kei leh, i bel telnop ci ni, i Adventist sungah i telsa ahih ciang. Monday ah ci ni na, nate piansakna vangliatna nei Pasian kammal ci. In, hih pen zong kikup luat dingin zong kei bang tuak kengin tawm khat. Nate piansakna ah Pasian in ah, Lai Siangtho Hebrew a lian 1 sungah en le hang. Pasian in ah a tapa ci ni, Jesu zangin ah na khempeuh piangsak hi a tom in ah. Tua a tapa zangin a piansak Jesu in Pasian limcing, Pasian tektek mah a kilang khesak ci ni. Tua ahih manin ah Pasian vangliatnate a kilang khesak Jesu hi. Tua in ah na khempeuh piangsak in ah leitungah hong pai in ah a hih ding teng khempeuh Pasian i sawlna bangmang in ah na teng a hih khit ciangin ah vantungah Pasian taklamah tu hi ci hi. In ah Pasian thu tua khit ciangin ah, a lian 4 sungah en leuleu le hang. Pasian thu nungta, Pasian thu nungta in a gamtang hi a ci. Langnih a hiam, namsau sangin hiam zaw lai hi. Hih Pasian thu pen nungta, gamtang. Tua pen koici dan in ah hih bang khat hiam? Nungta in ah gamtang hi ci Pasian thu. Tua pen langnih a hiam, namsau sangin a hiam zaw hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi ci ahi ve. Mihingte lungsim ngimna le ngaihsutnate zong thei thei hi. Pasian thu in tua teng khempeuh thei. Tua ahih leh Pasian thu i cih in ah, dena i gensa mah bangin ah Pasian thu pen Jesu hi. A tomin ah ahi leh khat in ci lehang tua hi. Ahi zongin ah i Lai Siangtho kammalte khempeuh pen Pasian kammal, Pasian thu hi. In hih kammal khempeuh tanglai kamsangte a kipan hih khempeuh pen Pasian in ah kamsangte tungah puakin kamsangte tungah a gensak khempeuh pen Pasian thu, Pasian kammal hi cih i telsa ahih manin kikup luat ding zong om lo hi. Tua ahih manin ah Late a lian 33 sungah Pasian kampauna tawh vantung piang a ci ahi ve. Ama husanna tawh, Pasian husanna tawh nate khempeuh piang. Amah in thu pia in nate hong om, a tomin gen leng tua hi. Tua ahih manin Pasian in tua ci hen, gentehna in eite in ah i ut khat, hia singkung pen hong tuk hen cih leh ei ci a tuk lo ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in hia singkung gah hen cih leh gah, hia singkung si hen cih leh si. Tua ahih manin ah Pasian i cih pen nungta hi, vanglian hi. Piansakna ah zong a masanin khuavak om hen a cih leh om pah cih dan hi. Van kumpi om hen la, tuite kikhen hen la ci a kipan ama cih khempeuh pen om hi. Pasian in a cih nak leh om hi. Tua pen Lai Siangtho a um, Lai Siangtho kammal pen Pasian kammal hi cih a um eite adingin ah Pasian thu nungta, ama kammal nungta hi cih. Hih guh le tang pai let namsau tem, namsau langnih a hiam namsau sangin ah a hiam zaw in tuni a i theih dingah hoih ka sak ah, i lungsim ngimnate, i lungsim ngaihsutnate thei, i lungsim tawng thei. Tua hi-in ah, den ciang zong om khan cin, mihing pen i ngaihsutna bang kipau in, i ngaihsutna banga a tamzaw kigamtang. Tua ahih manin ah tuate khempeuh ah i ngimna, i lungsim ngaihsutte pen Jesu tungtawnin kalsuan hileh i hopkhiat ding thu kihawmkhia thei pan ding hi. I leitung nuntakna sungah a dangdang i ngaihsutte pen in ci ni, Jesu mite musak thei lo hi ci hong kuppih nuam ing. Ina hih thu tawh kisai kuppih val ding a nei i om hiam? Behlap ding. Lai Siangtho khawng sim a, mi khawng tawh i kikup ciangin ah, tua hun laitakin ah Pasian pen ei tawh om hi ci maw, hiah nuai a bang thupi ka sak mahmah maw. Hi in ah tua Pasian kammal in ah mite khel thei hi. Ei pen ei i hih lel hangin ah i thugen pen Pasian kammal ahih manin ah, Pasian kammal in ah vanglian mahmah hi ci i nuntakna i phawk thakthak ding maw. Bangci Pa Khen, Pa Khen, Pa Khen bangci thu na gen dia tawm khawng. Mipi lam pan zong hong hong di vo, Thangno. Ei, Sia Dal Tawng ten lam leuleu ei. Ei, Thangno. Ken, kei zin khat hi ngei, San Antonio pan maw, sum nang, ha, kong gen nop ah. Question lulu zong hi, a hiang, i gen beh nop ah, i theih ding ah. Den in ah, ya Sia Khop Tawng in ah, Late lian 33 sungah, Pasian in ama gen bangin ah piang hi a cih lakah, mihingte pen a gen bangin i piang kei a, a tuam vilvel a Topa in hong bawl ahih manin ah, tua khat kei Pasian in ah a tuam vilvel a tungman hong la in, aina Piancil tawh kibang ai, tua Piancil sungah tawh kibang. Kei tungman hong la in, amaute lima suai in ah, tuate humuam hi ci ciat ciai ve. A yang ganhingte tu ci maw, singkung lopate tu ci maw, ak ni kha, ni le kha aksite pen aman lom zenzen lo piang hen cin. A hiang ei pen Mangte pau leng very special maw, a special taktak a mihingte a piang i hihna. Tua i ciang mihingte aw, kei hi a ngaihsun thei leh Topan ama lim le mel sun a hong piansak hi. A khut tawh le lom ngiat a tungman lom a maw, a cil nangawn phia hong piansak cih. Tua i ciang mihingte pen a tuam vilvel i hihna. Tua khat hong gen beh nuam ing ei. Tua i ciang tua bang dan mihingte ei bang a tuam a piang vilvel i hih leh Pasian om hi ci-a um a, Lai Siangtho a umte i hih leh, tuni a mite i gen bangin ah, ama thu le late i sungah dim, a dim ciang hopsotna, sharing of the God's word maw, Pasian i thu le late pen hopkhiat dei maw, a hiang i sungah tua thu, Lai Siangtho thu pen sim pongin ngaihsutna nei lo, sim pongin i sungah i koih kei zenzen lo, i hopsot ding om lo. Tu tungah i lesson pen hawmkhia ding ci-a min ah, tuni in ah a kei a kipan ken hawm thei keng ei, a kuamah peuh tek Lai Siangtho i sim ciang, Pasian thu i sim ciang, Ellen White laibute i sim ciangin ah, a thu le late pen en i sungah dimsak, an i gil le vah cianga na i sep a tha i han mah bang, i sungah i gil vah ken i gil kial leh nang na sem zo lo. Tua i ciangin ah i sungah a dim ding kisam ahih manin ah, mimal khat ciat in ah Lai Siangtho i sim ciang lo, a sim bek hi lo, theitel, muta lai sungah guangin ah dimsakin hi leh hawm zo ding hi hang cih tua khat hong gen beh nuam ing ei, Topan thupha hong pia hen aw. Thupi mahmah ei, Sia Sum Nang lungdam mahmah ei. Tha ngah mahmah ung ei. Hong gen ziahziah, hong zuai ziahziah lai o. Mai mihingte pen special mahmah. I sih khit ciangah zong nuntak tawntung la ngah ding a hong bawl hi lai in ah, bawngte, sialte, lawite pen nuntak tawntung la ngah lo di ven maw, Sia Khup Tawng. Ei pen special mahmah, Jesu sisan hanga maw. Ci ni. A gen nuam dang om lai hia? Ken tawm khat hong behlap nuam veng e. Hun nong piak zawh diu leh. Gen o, gen o. Tua pianthak tawh, piansakna tawh kisai pen na khempeuh Pasian in piangsak ci-in, thu gen in piangsak ziau in. Ahi hangin ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah a dangte bel piangsak ziau ahi phial zongin ah, ganhingte le leitung ganhingte le mihing pen a piansaksa pan a bawl beh danin tua ding. Lai Siangtho i et takte maw, tua khat kei muh thak dan hi in cin tua khat. Tua khit takte dina Sia Khup Tawng gen mah banga hawmkhia ding ci-in ah, i neih lohpi bel kihawm thei hiau lo ahi ve. Sum nei kei leng mi huh nop hang sum kipia thei lo ahi ve maw. I neih phot kul. Tua i neih phot nadinga Lai Siangtho i theih kul khat. Tua khit takte Lai Siangtho thei lua kisa, Lai Siangtho buppi a text tawh bang tawh i lot ngah lanlan hangin ah tua pen hawmkhia kei leng a khiatna om lo. A hiang tua banga theih ding zong i deihte hangin ah tua bang a thei loten bangci hawm ding. I hawm theihna pen a nam tuamtuam om in ah, i theih zahzah, i gamtatna tawh, i kampauna tawh, i luhekna tawh, i hawm ding pen tua thupi in tua ding. Bang hiam cih leh en ngaihsun in ah, Pasian thu gen in ah, Sabbath tang ding ahi zongin tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding ci-in ah i gen pen a hawm, tua bek a hawm in tuat lo hi, tuat kha hi hang. Ahi hangin ah Lai Siangtho zong tam a thei se lo, gamtat hoih ding a ci ziau a thei lel khat in, gamtat hoih mahmah, pausia pau lo ding ci-in, tua teng tawh a thei ziau ciangin kamsia pau ngei het loin, ama i theihna ciang tawh a gamtat hoih in, mi heh ding a pau lo lel in, ci khawng maw. Tua pen ama Pasian mai-ah a man nei mahmah khat na hi, Lai Siangtho tampi theih lo hang. I cihnopna Lai Siangtho sim lo ding cihna hi lo zaw in ah, i neih zahzah, i ngah zahzah, ei hih zawh zahzah pen Pasian a dingin mi khempeuh in kizang thei hi, a ci nuam hi ngei. Amen, amen, amen. Hoih mahmah ei, Sia Dal Tawng, lungdam mahmah ei. Hih tengah gengen in ci leng bel bei thei ken cin khat hong gen lai leng, Sia Khup Tawng in tua khit ciang Tuesday am khat na kiging na cin lo dia. Piancil a lian 1 sungah Pasian in ah God said, a piangsak khempeuh pen gen, a kam tawh pau in tua piang hen, tua piang hen, tua piang hen ci-in ah. Giat, Piancil a lian 1 sungah God said a kicihna giat vei om maw. Kei kong hanthot nop khat leuleu a pen, Pasian in bawl thei ve hang a piang hen ci sese. Kammal thupi sak hi maw. Tua ahih manin ah kei a kipan i vek a maw, i kammalte pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i kammalte in vang nei hi cih a thakin i phawk ding deihsak, hong hanthawn nuam ing ei, lungdam ei. Ai le. A ban paito ni le guai maw. Sangkah ni 2 ni, August 11 ni pai ni. Pasian kammal kantelna hangin hamphatnate ci. Hiah Pasian kammal i kantelna hangin i hamphatna a diakdiakin ah kei bang a tangsuah. Kantel kei leng SDA suak vet lo ding. Nambat khat hi pah. In, sawltak Peter in a gen, Pasian pianzia a nei dingin Lai Siangtho in kamciam hong pia hi ci. Peter nihna a lian 1 a neu 4 ah maw. In, i lesson tunga kong sim ziau hi. Tua ciang James in hih pen kikup huai mahmah khat ah, Pasian in note sungah a thu a koih thu zui un ci ahi ve. Bang thu hong koih hi ding? Ei sungah thu hong koih maw, ahih kei hong koih kha lo hiam? Cih khat. Hih tengah bel Pasian note sungah hong koih thu zui un ci ahih teh, hong koih napi in zui kha lo i hiam? Cih khat zong hong om kha thei in teh maw. Tua hi ciangin ah i zui hiam? Bang thu ei sungah bang thu hong koih hiam? Tua kikum dih ni ei guai. Kikuppih nuam hia? Aw. Ai, lungdam e. Na bang khat un la, kikup ding na ngaihsun un la leh, tua mi khawn pen nang sungah bang thu hong koih hiam cih i kikup kei leh zong ei le ei kingaihsun ni maw. Nang sungah Pasian in bang thu hong koih hiam? Mi tawh kitot ding thu hong koih maw? Mi gen siasia ding thu hong koih maw? Mi hoih lohna teng koko ding cih hong koih maw? Ahih kei leh nang sungah hong koih in Pasian phatphat ding cih hong koih maw? Pasian hoihna ngaihsunsun ding, ama thu mite tungah hawmkhia ding cih hong koih maw? Tua pen mimal khat ciat kibang lo ding hi. Tua ahih manin ah nang sungah hong koih thu in mi gensiatna, mi tawh kitotna, a hoih lo ngaihsutnate hi lo hi cih a masa in ah i khen theih ding kisam hi. A lulu a i lak, i sunga i guan, Pasian hong guan ahi lo hoih lohnate a hemkhia dingin den in ah mei tawh na genteh, sek tawh na genteh khin hi. Tua ahih manin ah i sungah Pasian hong koih bang thu hiam cih ngaihsun pha ni. In a banah, Paul i genbehna khat om. Pasian khut sung le ama dikna thu sungah note ka hong ap hi, ci ngiat ahi ve. Hih in ah Paul in Pasian thu mite kiangah a hawm sawn cianga Pasian hoihna, Pasian in ama tunga a sepna teng khempeuh gen in Pasian khut sungah tua mite ap hi. Tua pen etteh huai mahmah. Ci ni in ah, a nuai-ah simsuk, a nuai-ah hong ensuk lai leng. Topa muhtelna hong guan a kammalte tungtawnin amah i sun thei hi, ci. Hih Korintu nihna a lian 3 a neu 18 hong man hi. Tua ciangin ah Ellen White i lai-at The Great Controversy hi ding ahi ve mate. The Great Controversy laimai 555 ah mitsuan tawntungin ci ahi ve. Mitsuan tawntungin lungsim ngaihsut zia le nunzia kikhel hi. I mitsuan tungtawnin hi ei. I mitsuan tungtawnin lungsim ngaihsutna le nunzia kikhel hi. I ngaihsutna bangin i gamtatna in zong zui hi. I muhmuh khat pen tua in i lungsim in zui. Tua in i nuntakna ah pulaksak, i gamtatna ah tua i mitsuansuan banga kigamta. Tua ahih manin ah i mitsuan in ah Pasian kammal a hiam, Jesu hong itnate a hiam cih khat hi ding hi. Tun sum i mitsuansuan le na khempeuh ah sum, sum, sum kici ding. A hoih lo khat i mitsuansuan le a hoih lo penpen mah kici ding. Tua teng khempeuh pen a bulpi in ah i mit, i muhna, Lai Siangtho simsimte in vutthu khawng simsim nuam lo ding hi. Tua tawh genteh leng i tel diam bel thei lo maw? In ah hih sungah kikup ding om hiam? Den a kong gente zong ci ni in ah, kikup nop i neih leh hih tua ci zia kei ci ahi zong khat peuh om hia? Khut hong lam le cun a lam khempeuh hong in ci, khut lap dan thei hang maw taw. A khut lap dan mahmah zong thei lo i hiam, lam mel kei veu ta aw guai. Sia Thangpi. Pasian kammal. Hello. Kiza maw? Eh, kiza e. Ena, hi, dena, i genna sungah thu tawh kisai. Hi, na thu in ah, kei a dingin ah, lam hong lak mai bak hi. Hi. In ah tua zong. Tuate Johan sungah zong. A kipat cilin ah thu om a, thu in Pasian hi, ci hi. Tua hi tak ciangin Pasian a umte in ah thu a up kul. Thu a umte in ah thu a zuih kul. Thu a zuihte in ah thupiakna man kul. Thumanna in ah thuzuihna hi in. Thuzuihna in ah thu upna hi in. Thu upna in ah Pasian upna hi. Hi maw, en mu lo i ciangin, Topa Jesu pen a mu lo a a umte sangin ah, a mu a a umte pen thupi sa zaw lo hi Topa Jesu in ah. Kei hong mu lo a a umte in ah, thupi zaw hi ci hi. Tua hi tak ciangin i phawk dingin ah, a masa in ah thu om, tua thu pen Pasian hong hi. Tua thu pen man ding hong hi. Tua thu pen zuih ding hong hi. Tua pen thuzui kici. Tua ciangin ah thu i up tak ciangin ah Pasian ki-um. Pasian i upna pen a thu i upna hi in ah, a kammal i upna hi in. Tua a kammal pen in ah, tua pen in ah thupiak hi in, tua thupiak mah gamtatna pen Pasian i thu upna le Pasian i thuzuihna hong suak. In, mi tampi takin ah thu um a cihte bang hiam? Maw, thu um i cihte pen gentehna in ah, Sia Thang Lek in na inn zuak inla a thak khat lei le cin met zaw ni teh cin ken um in, a hang ken zuak nuam kei leng. Tua pen thu upna i ci diam, thuzuihna i ci diam? Kilehbulh maw. Ken zuak nuam lo dingin ahi leng kilehbulh. Tua hi tak cianga i up leh tua tengah tua va la in tua ngah ding hi teh a ci i up a leh va pai in va la in ah va ngah. A hang i up kei a leh va pai lo in ah va la lo. Hi tak ciang tua pen gamtatna a zuih kei leh upna pen a si. I up takpi leh i gamtatna in a zui. Tua hi tak cianga i gamtatna a zuih nadingin ah nambat khat thu a om kul. Tua thu pen Pasian hi in. Tua thu pen i zuih kul in i zuih takteh i upna, i up ahi lam kithei. I up takteh tua thupiakna banga kigamta. Tua pen Pasian i deihna banga nuntakna i cih pen thuzuihna le thu upna hi cih ken tua thu tungtawna mate. Hia Lai Siangtho mahmah zong na thu in ah kei a dingin ah lam hong lak meivak hi. Tua ahih manin ah a thu i muh tak ciangin ah kizui nuam a, i zuih tak ciangin ah kinuntakpih a, i nuntakpih tak ciangin ah kisuahtakpih a, i suahtakpih tak ciangin ah tawntung nuntakna dong tun ding hi cih khat. Thu tungtawn, Pasian thu tungtawn in ah kikum nuam hang ei. Hoih mahmah ei, Sia Thangpi lungdam mahmah ei. Tha ngah mahmah hang ei. Dena, Sia Ral Tawn khut lam ei. Hong pau hak pian in ah Great Controversy 555 laimai 555 dena Sia Khup tawh gen mah banga i muhnate, i zakte in ah bangci dia i Pasian upna hong laih dan khat hong gen leng. Kei pen mawtaw sungah radio ka ngaih cianga Big Country 99.5 ngai kai ve. Ka ngaihna a hang pen a music deih kai ve. Ahi hanga a lamalte pen Pasian um lote phuah tampi om in ah, gentehna banga ei pawl upna tawh a kituak lo la bang khat bang, bang hiam cih leh, pasal khat, numei khat a pasal in nusia in ah tua dia a phuah hi in ah, a tua a lakam ah pen huih khawng a nun ciangin ngaih no aw, kei ka hih lam phawk in ci dan. Kongkhak khawng a lin ciang, bang lo khat a tat ciangin a mot tat na sak in, na pasal hong pai hing ci dan. A kha in ah a zi a hawhawh dan khawng a la phuak e maw. Tua in ah tua ka la ngaih khat pen sun thapai a ka lungsim sungah hong suaksuak, hong suaksuak mawk ahi ve. Hi in ah tua dan a ngai ngai leng hong suaksuak ding in ah ki-um ding hi mawk e maw. Tua hi cianga i la ngaih leh i video et bang, kei bang video kung fu khawng en leng vit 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 sa ka et khit ciang taikot la pah ziahziah mawk e maw. Tua hi cianga i ette zong Pasian thu hi leh a hoih lo lam zong tua bangmah a pian mah bangah a hoih lam zong Pasian thu khawng nen nen leng sun thapai lungsim sungah Jesu khawng suaksuak ding cih dan e. Hi in ah ka tate bang pen ki control zo lo in ah a YouTube sungah dawi vive khawng nen thei mawk uh ei cianga innsung lau hi mawk e maw, vai sa mahmah. Innsung lau, zun tha ding lau, bang hang dawi om ding hi mawk ahi ve. Nial hi. Tua ciang i muh pen thupi mahmah hi. Tua manin ah i et, i muh le i kammalte mahmah zong maw, i kikep dingin ah hong hanthawn nuam ing, lungdam ei. Thangno, Sia Dal Tawng ten khut lam ei lianin. Ei, gen bo kingah ta ei, Sia Dal Tawng. Ei, kihon le lungdam peuhmah ei. Ina dena Sia Khup Tawng i dotna pen bang hun ina ci khat pen bang a le na question pen hong repeat kik sin aw le Sia Khup Tawng. Aw, a hun cih dan hi lo zaw ina kei hong dotna pen a mangngilh zong ka hiam bel thei keng ina. Pasian ina no sungah bang thu hong koih hiam cih. Ok. Tua tawh kisai pen kei muhna no san dan tawh kibat kei le lah mawhmaina maw. Pasian ina mawhna lut ma peka Adam tungah a kamciam, singgah na nek uh leh sia le pha thei ding hi uh teh a cih pen tua a kamciam pen a nek uh teh, tua sia le pha theihna a piak pen, Adam tungah a piak pen, tua kamciam pen a tangtung hong suak in, tua sia le pha i theihtheihna pen tua sung panin ah, tua kipanin ah Pasian kammal, Pasian a hoih i theih nading Pasian in i lungsim sungah hong guan khin hi, cih tua pen a bulpi dingin tuat ing. Tua khit takteh Pasian in ah sia le pha khentheihna, freedom of choice hong piak takteh a hoih lo zong teel theihna hong pia leuleu in, tua a hoih lo teel theihna pen Pasian in ah dawimangpa zong a zat theih dinga choice mah na pia leuleu ahih teh, tua kikalah ei a kipeipei hi in ah, a hoih lam i teel leh Pasian thu zui ding, a hoih lo lam i teel leh dawimangpa lam zui ding. Tua hanga tua i gengen pen a hoih lam i zuih nop mana Lai Siangtho sim kul. Lai Siangtho i theih kei leh a hoih lo lam zui kha ding. A hoih lo lam i zuih loh nadinga Lai Siangtho in hong mang, bangcia lam hong lak ding cih tua teng a kikum toto hi in ah, dena Sia Thang Lek cih mah banga Lai Siangtho i tam sim phat kei leh, ahih kei leh watthu khawng i tam sim pian leh tua i simna, i muhna, i gamtatna tungtawna a sia le a pha pen i lungsim in khensat ziau ahih cianga Pasian thu a om den kei pen en i choice tawh lakhia. Tua takteh dawimangpa i khemna pen i khensatna tawh a hoih lo lam teel in tua lamah zui. Tua in ei pen teel khuan hong piak a kipanin ah Pasian in a thu a sung, i sungah a kimtaka a om dinga hong koihsa hi in, en tua pen i behlap tohna i zat toh leh a hampha, a pungsak, a zaisak hi ding in ah, i zat kei leh, ei choice tawh i zat kei leh ei a sum, ei en khuavak a lak, i lah ding zah a lak zo lo, kizak zo lo thei ci ni maw. Tua hi in ah tua ding thu bang ci leh, ci hih freedom of choice koi ci zat ding, i zat siam nadingin ah Lai Siangtho sim kul hi cia, Lai Siangtho manin i behlap nadinga hong hilh toto hi cih tua thu a sin toto dan dingin kei bang tuat ing. Tua cianga Lai Siangtho tam sim dingin, tam thei dingin, tua tawh bei loin i theihna tungtawnin ahi zong i thuman muhna tungtawnin nuntakpih dingin, tua nuntakpih lehang i khuavak pen hong tangkhia dingin, tua hanga Pasian kammal a guansa pen a mawkna ciah kik lo dingin, a hawmsa ciah kik lo dingin, tampi tawh ciah kik ding cih tu kal sungah i lesson dan dingin kei bang a vekpi a ka et kak, ka et gawm, ka gawm khawm ciang a tua danin mu ing ei. Lungdam mahmah ei. Ai le, a nuai a tawmcik behlap lai ni maw hih pen. Hia a nuai ah hih Lai Siangtho in ah i thu upna hong kipsak hi ci. Tua ciangin ah thuman hong hilh, a hoih lote, thuman lote zong hong hilh, Pasian geelna khempeuh hong hilh hi ci. I mawhna hong musakin i ngaihsutna khialte hong puahpha in thuman dikna hong hilh hi ci. Hih Lai Siangtho in, Lai Siangtho in a siangtho Khrist dikna hong lak hi. Lai Siangtho in eite mawhna nin panin a deihhuai a siangtho Topa dikna ah hong tunpih hi. Huai hamin angsung khual lo Jesu hong itna le eite huaihamna etkak lehang ama nunzia lamdang na mu ding hi. Ei huaihamna, ei hoih lohna teng le Jesu nuntak zia etkak lehang ama nunzia a lamdangte na mu ding hi ci. Inah Timote nihna a lian 3 en lehang khat veivei i nuntakna sungah thupi ka sak mahmah. Lai Siangtho pen a man lote kihilh nading ci ahi ve. A man lote i kihilh teh khat veivei a ei sung mahmah a zong ei hong kithih pian ciang, i man loh lam hong kigen khak ciangin ah kilungkim lo thei hi. Tua pen i lungkim kei leh, Lai Siangtho tungtawn a hong kihilh i lungkim kei leh, ei zong Lai Siangtho a zui lote, i sunga om thu Pasian hong koih a zui lote hi ding hi hang cih khat omsa i ngei. Inah a tomin ah ci ni inah, a banah Wednesday paito ni maw? I hun zong hong nai pianpian ta inah. Wednesday ah Pasian kammal nuntakpih ci. Pasian kammal nuntakpih cih ciangin ah Lai Siangtho sungah kamciam 3000 val bang om hi ci ahi ve, kamciam. Na tua ci le tua ci ding ci a kipan, kei hong umte tua ci ding hi, nungta ding hi ci a kipan a tuamtuam ci ni. Hih pen Lai Siangtho siamte in ah a 3000 in thei un cin. Hih kamciam khat sim khat sim in ci, eite lametna le eite ngetna sangin lian, a lianzaw Pasian in sem thei ahihna pulak hi ci. Pasian in kamciam a piak khempeuh i lametna khat veivei nuamsa ding ci a kipan i lametna sangin vantung gam a tung hi lehang, natna satna om lo ding ci a kipan a tuamtuam a nop mahmah ding teng gel lehang tua sangin ah a nasia zaw, a lianzaw, a nopzaw in Pasian in eite adingin ah kamciamna hong sepsak thei cih Lai Siangtho pen Efesa a lian 3 a neu 20 hong mansuk hi. In, tua khit ciangin ah Paul in ah ama tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? A tapa hong pia, eite ading a tapa hong pia, hong pia, hong pia, hong pia ahih manin a dang khempeuh, a dang khempeuh cih tak ciangin ah nuntak tawntungna, sianthona, hoihna, dikna, thumaanna, vantung gam, leithak ahi zongin ah Jerusalem thak, tu laitak i deih mahmah sum le pai, ngun le khamte, tuate a kipan na khempeuh tuate sangin a hoih zaw kanin hong pia thei lai ding hi, hong pia thei hi, hi zaw, hong pia thei lai ding, hong pia ding. Tua ahih manin ah Pasian in hong pia zaw kan lai ding hi cih pen Paul in hoihtakin ah na um, na tel hi. Tua ciangin ah Peter in a gen leuleu ah ama vangliatna in eite kisapna khempeuh a hong pia hi ci. Pasian vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi. I nisim nuntakna a kisam khempeuh hong pia hi. Aman hong kamciam hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua ciangin ah Johan masa a lian 1 sungah i sim ciangin ah mawhna kibawl hi. Mawhna i bawl pen i bawl lohna tungtawnin ah Khrist in hong piak vangliatna i zawh theih nading ahi hi. Philippian a lian 4 a neu 13 en lehang Khrist hangin, Khrist i vangliatna hangin ah na khempeuh ka zo thei hi ci. Tua Khrist i vangliatna hangin i zawh theihna pen i upna tungtawnin ah Pasian thu hangin ah a zo hi bekin ah, mawhna pen en ei thu thu a a zo hi loin ah, Khrist i vangliatna hangin, Khrist i hong kikhamsukna hangin, Khrist i hong kipiakkhiatna hangin i upna tungtawnin ama hehpihna le ama i hong sepsakna hangin i mawhnate pen a zo dingin, hih Johan masa a lian 1 sungah na gen hi. Inah hiah upna lo tawh ci, Hebrew a lian 3 sung i et ciangin ah Israel mite, Judah mite in upna pha loin ah Pasian tawlngakna sungah a lut sawm hangin lut thei lo. Tua ahih manin upna a neite in Pasian tawlngakna sungah lut thei ding hi cih hong om behsuk ahi ve. Tua ahih manin ah upna lo tawh Sabbath ni i tawlngak hangin ah tua pen Pasian tawlngakna hi lo. Tun i ngaihsut dingah eite khempeuh pen Seventh Day Adventist te hi in ah, Seventh Day Adventist i hi hangin ah khat veivei thu ki-um khol lo, i thanem hun om. Tua hun a Ni sagih Pasian ni siangtho ni-a i tawlngak pong pen Pasian tawh a tawlnga hi lo in ah, i theih mana a tawlnga hi in, i up mana a tawlnga kihi lo ahi ve. Tua ahih manin ah upna tawh tawlngakna pen Pasian in deih. Israel mite, Judah mite zong ni sagih ni in ah tawlnga napi in, upna tawh tawlnga lo ahih manin Pasian tawh tawlnga khawm thei lo. Tua pen a tomin ah ci ni in, no sandan tawh a kibat kei leh tua te pawl zong kikup thei hi. Kikup ding a om leh, kup nop a om leh hong kum dih vo leh tua thu tawh kizui in. Tua khit ciang Thursday ni pai ni ei. A om vat kei leh ken hih tawh kisai ka gen nop ah, hih tawh kisai ci hi kei in ah, hih a tawpna lam ah maw, a thu a bel, Wednesday ni in ah i sim laitakin ah, tua nungkal sung teng ah maw, i sep ding hi in ah, a sem lo zong om kha ding i hih manin ah, tua pen bang hiam cih leh, a thu a bel hiah tu kal sungin ah Pasian kammal a kisam mahmah khat na tuahkhakna dingin ah thu ngen in, tua pa a dingin ah nang pen Pasian thu na gen theihna dingin ah thu ngen in cih hi in ah. Hih tengah thu ngen in ci ahih manin ah, ken a gingkhia hong ngen ning in ah no zong na mitsi un la. Ahiah, i lesson sung ah bel nungkal Wednesday ni a ci hangin ah, kal khempeuh a dingin ah, Pasian a dingin ah kimanna nei khat i suahna dingin ah maw, ci ni in ah, bang ci ding i hia? Tulai stock minthang mahmah in ah, a stock minthang a kimawlte pen a met zong om, a sup zong om ahi ve. Bang hanga hau hiam cih leh, a met tam zaw. Tua mah bangah ei zong haksat, ginatlohna nei ciat ding hi ve maw. Ahi hanga gamtat hoihna zong tampi tak gupna thalawh i hih zenzen loh hangin ah, tampi sem in i khuavak i tansak zawhna dingin ah thungetna nei ni in ah, no zong na omna ciat vuah mitsi in ah lungsim thungetna na ngen na nei un maw. A khak ding nai lo e, hih Wednesday ni a thu na ngen un na cih pen a ngen pak ding maw. Tua khit ciang Sia Khup tuan Thursday ni hong pan o maw. Van a mang kong biak uh Topa Pasian aw, ka nuntakna vuah nang a dingin ah, ka nasepnate uh ko i hih theih zah ciat tawh na ka sep zawh semsemna ding un ah, tu kal sung, mai kal sung, kal khempeuh in ah nangma huhna a lunggulh, na kammalte a lunggulh mi khat ta kal sim in ah mu in ah, tua ka muhte tung vuah na thumante hoih taka a gen thei le nangma dinga khuavak a tangzosak na tate ka suahna dingin nong ompih ding uh in thu khempeuh din Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuna Sia Khup Tawng in ah Thursday hong zom to ding hi, man di ta ngei. Thursday ni pai ni maw le, thu hawm sawn ci. A tom in ah, hong gen ziau ning in ah, thu hawm sawn cihna ah i lungdamna thu hawm sawn ding. Ahih kei leh i neih den ah, i kikupna ah, Sia Dak Tawng gen mah bangin ah sum nei lopi in kihawm thei lo cih dan hi in ah, hawm sawn ding. Tu in ah nang thu hawm sawn o, Pasian thu hawm sawn o kici ta leng, nei kei leng kihawm sawn thei lo hi. Tua ahih manin ah i neih pen bek kihawm thei. Puan i neih leh puan kihawm thei. Tua ahih manin i hawm sawn ding pen bang hiam? I ngaihsutpih ding kisam ka sa hi. In hiah Paul uh i, hi kei in ah, Peter i gen thu hoih ka sak mahmah khat om ai ve. Sawltak a lian 4 a neu 20na ah na mansuk in ah, kote in ka muhsa thu uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei uh hi. A muhsa uh, a zaksa uh, a neihsa uh thu pen gen lo a om thei lo. Tua in ah i hawmsawnna tuh mihingte in bang hawmsawn ding, ken bang nei, ken bang hawmsawn ding cih hi. Thuman a deih khat in ah mi a thuman lo a deihsakte tungah hawmsawn ding. Tua thuman pen gentehna in ah pawlpi sungah hi zong, i lawm i gual sungah hi zong, a man lo khat pen i gen ding, i hawm ding, a kikhel ding pen amau lungsim le Kha Siangtho nasep tua hi ziau hi. Tua ahih manin ah a man lo Baal nungzuih theih nading lampi khempeuh pen eite in i neih leh i hopsot ding, i deihsak le maw, cih dan hi in ah, ka muhsa thute uh thuman thutak den ah, i bang khatna ah hiah Wednesday ni a bang ah hi leh, Wednesday ni maw, hi lo, Tuesday ni ah bang hi leh, Timote nihna a lian 3 sung bang ah hi leh, thuman thutak a khialte hilh nading, tai nading, a man a gamtatsak nading ci ngiat ahi ve. Tua in ah Jesu nungzuih nading a gen hi in, Jesu up nading, Pasian up nading a gen hi in ah, ka muh thute uh le ka zak thute uh gen loin om thei mahmah kei ung ei, a ci Peter in tuni in ah ei kiangah teci hong pang hi leh, bangteng hong pang ding hiam, bangteng hong gen ding hiam, i Adventist nuntakna sungah bangteng kisam hong sa lai ding hiam, cih khat i ngaihsut mahmah ding kisam ka sa hi. Tua banah ei Adventist-te in ah zong i nei hiam, hopkhiat ding i nei hiam, a puatham bek i hi hiam? Peter-te in a puatham hi lo in ah a taktakah upna picing, upna kician, Pasian san thamcing ding upna, Pasian san upna nei hi. Ei upna pen Pasian in san thamcing sa mawk ding hiam? Tua pen khat le khat i ngaihsut ding, ei mimal ciatah i ngaihsut ding kisam ka sa hi. In ah, hiah Paul i genna leuleu khatah hoih ka sak mahmah. Paul in leiba nei ing ci mawk ahi ve. Greek-te hi ta leh, Greek lote hi ta leh, mi khempeuh tungah, a pil a haite tungah leibat nei. Tua a leibat pen bang, Pasian in ama tungah a sep, Pasian in amah a itna thu a genkhiat ding leiba, tua pen hi. Tua ahih manin ah, aman Paul in ama kikhelna thute a pulak ding cimtak ngei lo hi ci. Tua ahih manin ah cimtak ngei lo ahih manin kikham ta leh, gen nuam teitei, gen teitei, kumpite in man ta leh gen teitei. Hih hotkhiatna thu hangin ah aman ama lungdamna hangin, hotkhiatna lungdamna hangin ah aman maizumpih lo, thuak ngam, thongpai ngam, thah nading ahih leh zong thuak ngam, si ngam zaw, tua pen in ah hawmsawnna, thuman hawmsawnna. Tua ahih manin ah Pasian kammal i hawmsawn ciangin i kisik giauguau leh tua pen thuman hi lo. Thuman hi lo ka cih ciangin ah ei thuman lo, Pasian thuman ahih nak leh kisik nading om lo. Amau gen lo a om, a om theih lohna uh pen amau sungah lungdamna in mite tua lungdamna ngahsak nuam. Tua ahih manin ah gen lo a om thei lo, lungdam lua, nuam lua, amau bek a tung ding ut lo, midangte zong a tun ding ut. Ci ka hia le zan ni a le khat, ka zak khat ah makaite ahi zong i thutheite in ci ni, Lai Siangtho theite in, i siate in a theih thute uh pen bang hanga hong hawm khe nuam lo a hiam cih khat, kikupna khat za ngei kai ve. Bang hanga a hawm khe nuam lo uh? Ken hih i lesson ka sin takteh a hang pen bangci sa ka hiam cih leh, amau a theih thute uh pen Jesu i sepsakna, lungdamna, lungkimna sungah nungta lo ahih manin a theih uh midang khatin a theih khak ding uh dah, amau a thei pen hi nuam den. Tua ahih manin ah a theih thu khat uh pen mi hawmsawn nuam lo. Paul uhte, Peter-te ahih leh a theih thu uh, lungdamna thu pen hawmsawn, lam mi lam a pial loh nadingin thuman a thuk, thuthuk a theihte uh hawmsawn, genkhia. Tua in ah Jesu tunga lungdamna taktak pen om thei pan ahi ve. Om thei ka cih teh tua in kilangsak thei pan hi. Gen nuam khol lo, hihte a ut le hell tung ve, hihte a ut le tua ci ve, i cih pian leh ei sungah Jesu hoihna nungta lo, nungtasak zo lo, en nungtasak zo lo, amah a nungta nuam zong en nungtasak nuam lo ci-in ken la ing in ah ka khialh leh hong hilh un cih kei lam panin hong ngen ing ei. In ah kikup ding a om lai diam? Hih tengah a tawpna ah kikup ding omte na khut hong lam un la. Hiah Pasian i nuntakna Pasian a dinga kipia a, ama nasepna dingin ah i kipiakkhiat nak leh Pasian in eite a dingin ah kong hong honsak ding hi, ci ve maw? Bang kong honsak ding hiam cih leh gip zong le khuai zong bang ding dan hi ve. Hi in ah koici bang gip zong le khuai zong bang ding hiam cih leh mi lungsim kitamzan khat ready kingkeng, Pasian thu na gen le na gen bangbang a lut pah ziahziah ding. Noah in ah a gen ziau hehsa a, na kihel kei vua la Pasian in na khuapi hal tum ding hi a cih ziau lel pen, hia Nineveh khuate pen a kikhel dan a, thugen zong na siam kei phial zongin ah Pasian in hong zang peuh leh mi na mu ding hi ci ve. Tua banga Pasian a dinga a kipia dinga a ready maw? Mi hih tengah bangci ding hi a, a hun man maw? Tua banga a hun man le a lungsim kitamzan lian, hia Siamazih numeinu dana a ngakngak, nangawn ngakngak khat na om ding maw? Cih dan. Tua khit cianga Paul bang a mit pen khuavak in a tang khit cianga Paul pen mun khat a pai hi sak hi ven maw Pasian in. Tua a paisakna pa pen Paul dan khat a ngakngak na hi cih dan mah. Nang zong Pasian a dinga, Pasian nasem dinga na lungsim na khensat liana le Pasian in ah nang tawh kituak a, nang hong ngakngak khat na bawl ding in ah, tua tawh kimu dingin ah tua Pasian thu gen lecin pen bom puakkham bangin ah, puakkham in ah, Pasian in ah nang hangin mi tampi tak maw, Jesu kiangah hong tonpih thei ding hi cih Thursday ni a tawpna ken tua hong hanthawn nuam ing ei. Sia Dal Tawng in ah khut lam ei, hehpihna tawh na honsak ko ei. Sia Dal Tawng a na honsak ko, Sia Dal Tawng a. Ok, lungdam ei le. Host te zong lungdam ei. Hun hong piate zong lungdam in ah. Ina Sia Khup Tawng gen, Peter Yu te, Paul te, nungzuite in nasep kisai in ah. Ken ka behlap nop a pen bang hiam cih leh amau a theih thu gen loin om thei lo hi a cih pen gennopna lungsim Kha Siangtho in guan cih zong a man mahmah hi in ah, ei zong Kha Siangtho nei leng gennopna lungsim guan ding a, gensiamna zong guan ding cih pen 100% a man hi. A hiang ka behlap nop a bang hiam cih leh Jesu it, piak itna man taktak nei ahih manin deihsakna nei hi ci leng tua behlap nuam pian ing. Bang hiam cih leh ei zong i ngah khatpeuh, i muh khatpeuh, i siamna khatpeuh, i theih thak khatpeuh, i it pente, i muhdah pente kiang khawng kigen khol loin, i it pen, i deihsak pente tungah kigen ahih ciangin tua itna man i neih leh gen lo a kiom thei lo ding cih danin zong mu ing in ah, itna man i neih ding thupi, tua khat. Tua khit takteh teci panna i ci diam, thuman tangkona i ci diam, mi khempeuh in ama i ngah ciat tawh a kitangko thapai hi in ah, kam tawh genna hi tuan lo in ah, i gentehna pak in ah, bangci dia, thuman tangko in khuavak lak ding ci in ah, khuavak leitungah Pasian in ah sia le pha theihtheihna, zuihtheih nading a khuan hong piak mah banga sia le pha pen leitungah a tonkhawm den hi. A pha khat guak pai ngei lo, a sia khat guak pai ngei lo, a sia om le a pha om, a pha om le a sia om. Tua mah banga ei zong thuman i tangko le i tangkona om mah banga a man lo i tangkona om ahi ve. I theih loh kal ahi zong, i theih ahi zongin. Gentehna in ah gamtat hoih lo khat pen, ahih kei leh mi deih loh dih a i gamtat en tadih tha mi lo ci ni Kawlte pau leh. A yang a hong mute in ah, aw lawm lawm hua, tapidaw thu um khat ding kilawm kei si, hong cihna zong mi, hong ci zong mi tampi tak nam thei maw. Tua mah banga, aw, amah tapidaw hi in, Khristian hi in ah, aw, Pasian thu zui taktak hi ei, hong ci a hong mu zong tampi tak om. Ei theih loh kal a mi in i gamtatna, i kampauna, i luhekna na na en in, tua in i khuavak, i khuanin ci ni ei maw, i khuavak le i khuamial pen a tawntung a na a sem den ahi ve. Tua zong i phawk ding khat veivei pen en, i nasepna a khuavak bek ngaihsun in, a khuamial ding pen a sem ngei lo dan khat a kituat hi ve maw. A yang a i gamtatnate, i kampaunate, tuate ah khuamial a tang koko, peti a pangpang zong kiom thei gige ahih cianga, tuate zong tadih tha mahmah ding kisamsa hi. Tua ahih cianga, hih a nih tegel a tonkhawm den ahih cianga, a vak lampanga i ton theih nadinga Lai Siangtho a simsim hi hang. A yang i simsim hangin ah, a sia le a pha pen a tonkhawm den, a mial le a tang a tonkhawm den ahih mah bangin ah, tua i sepna tungtawnah dawimangpa'n a mial a khuavak, a lo a khuamial i tangko nadinga dawimangpa'n zetna hong pia den kei hi in, a tonkhawm den ahih manin, tua zong a mimal khat ciat in tadih tha ding kisamsa hi. Lungdam ei. Lungdam ei. Ken hiah kong kum nop ah in, dena Pasian thu hawmsawn ci. I gen takteh i hopsot ding i neih lote kihawmsawn lo. In a hawmsawn cih tak ciangin ah i neihte kihawmsawn ci a gen khin hi veng maw. In tua takteh pawlkhatte i siate in ah Pasian thu hawmsawn lo thei napi in ah ci. In amau a theu hang nei lo ahih cianga hawmsawn thei lo. Mi in a neih khat pen i pat ah kihawmsawn thei lo e. Thang le kin sum 10,000 nei in ah, a ken Thang le kin 10,000 nei takteh Sia Khup Tawng 5,000 piaksan ing ci bang om thei lo. Ahih tak cianga i siate i makaite in bang hang hawmsawn lo hiam cih leh amau nei lo na hi gige thei in. Tua zong thu khat ah maw, dena kihawmsawtna vai ah. Ci ni in ah tua khit tak ciangin ah thu i cih pen ah i phawk, ka phawk thak thu ah ka neu lai in ah ka pute kiang khat ah kiho kai ve ua. Pu aw, hih dawi thusiamte in ah gan khawng en ve, a pai kim lai khawl cipsak, ahih kei leh a khawl kim lai paisak bang dan hiam ka cih leh aman dawi thu i cih pen, dawi i cih pen thu hi in ah, amau na mai a khim khua zing hi, tua ci, tua ci hi a cih tak ciang tua gan pen pai nuam lo in ah a khawl cip hi ci. Tua tak ciang a gan pen sehsat zawzen ve, thatlum zawzen ve. Amah a dawi thu ci dih a, a thu tawh tua dan ahi. Pasian thu zong tua dan mah hi. Nuntakna i ngah nadingin ah tua ci pai in, tua ci gamtat in cin, tua teng i tot takteh tua kisuak ta. Hang tua ci, tua ci na mai bing hi i cih takteh i mai tua a bing pipi a i pai sawm hak i pai thei lo in ah i ma bing cip. Cih dan in ah a thu mahmah in ah lam hong lak ahihna ken tua dawi thu, dawi thu ci zaw ding maw, tua thu theite tungtawn in ah ka theih. Tua ciangin ah zatui bang ci nei maw. Gawl ah tawlbawk a mai tak ciang a, na gawl ah tawlbawk pen septhim tawh tua teng, tua teng, tua teng ne in a cih takteh tua pen a thu ahi ve. Tua thu bang a hih lian tak ciang a, tua thu bang a tat lian tak ciang a, tua natna teng khempeuh dam siang in ah damna ngah. Tua dan mah a thu i cih pen in ah nuntakna zong hi thei, damna zong hi thei, sihna zong hi thei. Thu i cih khat in ah tua teng, tua teng, tua teng hih lecin si ding hi, cin tua teng, tua teng hih takteh tua pa thau tawh kap lecin si ding hi ci ahi ve, a thu ahi ve. Tua tak ciang a i tat takteh kap lian i tak ciang a kap lum in si. Tua hin thu in ah nuntakna zong piangsak a, sihna zong piangsak hi cih pen, thu pen thupi mahmah mate. Tua in ah thuzuihna i cih pen Pasian thuzuite a ding a zong thuzuihna hi. Dawi thuzuite a ding a zong thuzuihna hi in ah, Pasian i upa le a thu dan a gamtatna pen in ah suahtakna hong pia hi cih. Tua leh dena i kihopsot i cih pen in ah i neih lopi kihawmsawn thei lo. Ken ka neih lo khat ka hopsot nop hangin ah kihopsot thei lo. I theihna i cih pen pianthakna hi lo in ah upna hi lo hi. Theihna pen upna hi lo, pianthakna hi lo. A hang tua pan tua ci, tua ci cih pen kithei pong thei. A hang ei a hi lo. A hang in ah i neih tak ciangin ah gen lo a kiom thei lo, hawmkhia lo a kiom thei lo. An khawng i neih tak ciangin ah i lawmte nek ding khawng kipia nuam, i neih lopi i theih bek tawh kipia thei lo. Ahih manin ah tua dan in ah Pasian thu pen kihopsotna i cih pen in ah, i neihna tungtawn a kihawmsawn hi cih khat. Tua zong ken, kei bau ah, kei khansana tungtawn le kei experience tungtawn ah a hawmsawn nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, hoih mahmah ei. Hia tengah Orlando panin ah ka U Khup Non zong join ei. Hia tengah maw. lengla Orlando, Florida pan nih a nei dan. Sia Dal Tawngte pen San Antonio pan ci a. Sia Dal Tawngte pen, ya, Orlando pan. Gen nop na nei hia leh? Orlando pan lengla, ko Khup No. Hong honsak cin vua leh gen nop a nei hiam? Thang No. Ya. Pa Khup No Orlando a kici pen maw, Thang No. Ei, lungdam ei. A hoih vive, ka thukim vive hi inah, gen beh luat ding om kei. Inah, thangah mahmah ngei hi banga Sabbath School lesson ah upna tawh, hopsotna tawh, Lai Siangtho kammal tawh kisai ka zakkhak hampha kisai ngei, tua teng gen nuam ngei, lungdam ei. Ei, lungdam ei. A dang gen nuam uh om hia? Pa Khen. Pa Khen bel thungaih siam ve aw. Man suang sa zeze neng, a hiang tang zel sam. Pai dei, pai dia lo. Friday hi leh a man ta ci ni maw. Friday pen ah kikup ding zong om mai thei. Inah hong simsuk ziau ni ngei guai hia, paragraph khat om inah. Pasian in kim le paam a om mite sungah na sem hi. Nambat khat i theih dingah Pasian in kim le paam a om na inn vengte kiang ahi zong, na inn galte ahi zong, tuate sungah na sem hi. Tua bangin mite sungah Pasian in lampi a hong honsakna mu thei hi lehang, amaute tungah Topa kammal i pulak ding hi, ci leuleu ve. Pasian in lungdamna thu khaici tuh nading mihing lungsim a na kiginkholhsakna tungtawnin eite in thuman khaici a tuh thei i hi hi. Pasian in mite i lungsim a na semkhol inah i gen ma a, tua hanga eite in Pasian khaici thuman thutakte pen en va tuh thei. Hih munah kikup ding zong om kha thei ding hi, bang hang hiam cih leh i tuh theih lohna mun mi om mawk ahih maninah maw. Hiah Nicodemus tuikhuk ah Samaritan numeinu, siluang natna nei numeinu, singlamteh tungah gutapa, Rom galkap mangpa cihte le mi honkhatte in Jesu tawh a kimuh ma-un Kha Siangtho in amaute sungah na semkhol khin hi. Hiah Nicodemus ahi zong tua mite sungah na semkhol khin ci ahi ve. Amaute nuntak khuasakna le Kha Siangtho nasepna tungtawnin Khrist hong gen thute um thei uh hi. Amaute ading thungetsakna, Lai Siangtho sinpihna, laihawm piak cihte hamsa ngaihsut loin nuamtakin i sem thei ding hi. Mi khat tungah i upna thu gen loin i om theih loh hun hong om thei hi. Hong om thei hi maw? Mai lo dia. Hi ding ai ve. Tua in Kha Siangtho nasep hi-in i gen bang a le. I ngen. I ngen a za ding mite sungah. I gen a za ding mite sungah Kha Siangtho in na sem khin hi. Dena i gen sa teng mah ong gen kik kik lai hi. Hi inah kikup nop a om hiam, kikup nop a om kei le Friday ni zong a zo dildel hi hang ei guai. Kikupna nambat khatna ah a zenzen inah lungsim kitamzan khat mawh nei mahmah a kisa mi khat na kiangah ong pai leh bang na ci hehnep ding hiam? Bang Lai Siangtho mun na gen ding hiam? Tua bangin ah, mi ong pai nang kiangah lungsim kitamzan a, hong pai mi na tuak kha ngei hiam ci ei. A gen nuam khempeuh. Tua discussion teng pen a mi khempeuh hong leng bang a ci tam maw Thangno? A pau nuamte pausak ziahziah in a man leng. A gen nuam mi om dia. Mi khat huhna kisam khat nang kiangah hong pai leh. Kei bang bel tua dan hong pai om leh maw. Na mu leh hong pai leh cin. Nong ziahziah. Jesu in ngai hi. Kei nangawn a mawhpi mah. Hin, Paul in zong a pianthak takteh leitung mawhnei khempeuh tan dingin ah Honpa Jesu hong pai cih thu a man hi a, tua mawhnei mite lakah a mawhpha bel pen hi ing ci Timote masa sungah maw. Ahih tak ciangin ah mawhneite Jesu in ngai hi. Tua tak ciang Topa in ah na mawhna pen bangzah tan tam mah taleh 70 mun sagih vei hong maisak ding hi. Ci ai ve. A pukte Jesu in phong, mawhneite Jesu in ngai. Tua hi takteh bangzah tan ah na mawh zongin ah Jesu kiang zuan lecin Topa in hong maisak hi. Ci tawh tha piak sawm ing ei no e. Hoih mahmah ei. Johan masa a lian 7 sung a neu 1 pan 7 ah, leitungah mawh nei lo kuamah om lo in ah, mawh nei keng a ci om le zong zuau phuak hi cih zong hoih mahmah maw. Na mawhnate uh sisan bangin a san hangin ah vuk bangin kong ngosak ding hi ci-in ah Pasian hong kamciamnate khawng zong maw, tuate khawng zong gen thei leng hoih mahmah in ci. Gen nuam dang i om hia? A nihna ah paisuk zanzan leng. Tua banga hong pai mi a om ciangin ah lungduai taka Pasian kiangah i tonpih kul ahi ve maw? Koici banga lungduaina kisam hiam ci. A gen nuam om le zong gen un la, nong gen man ken, kei muh dan khat hong gen leng. Tua banga hong pai mi khat pen mi hoih mahmah hi lo ding ahi ve. A thumang lo, a zu dawndawn, a zu lungvei thei, a thadah, a numei uk ci mawk leng maw, a thumang lo pian teng mah hi hong hi ding ahi ve. A tuate pen a kamnampi pian mah khawngah a lungkham mahmah ciang pai ding mawk ahih cianga maw. Nang zu kamnam cin a kileh kik phot o. Hong ci leng pen piang lo ding in ah, ahih kei le zong thu na man lohpi, thumang lote tawh kei kithih nuam lo ci mawk leng, tuate tungah ei Pasian thu gen thei lo ding e maw. A gina lo teng mah hong pai ding mawk ahih cianga pen lungduai kisam mahmah ding in ah, bangci ding hi a, talent tuamtuam hong kisam ding ve. A zu dawn ngei pian teng mah pen tua dante khawng siam in ah, tua dan lamte bangah pen a zu dawn ngeite bang hong ta mahmah ding hi mawk lo diam maw taw. Kei bang tua banga zu tam dawn lo ci ding hiam, dawn ngei lo ci ding hiam, zu khamte pen tel thei mahmah lo ve. Doctor Dan Lian dan ah zu dawn a ek ne om kei cin, zu a dawn hang hehpih dih kei, a hai om kei cih dan khat a lak in, ahi hanga mi kibang lo in ah, Pasian in talent tuamtuam hong guan a cih mah bangin ah, ei hih theih om ciat ding hi maw. Gen nuam dang i om dia? Koici banga lungduaina, Pasian lamah i puak theihna ding koici banga lungduaina kisam cih a gen nuam dang i om dia? Ei. Cih taka bel zukham a khamte khawng pil, cih taka pil zaw hi maw. Kei bang Malaysia lawmte khat zukham kham in ah, an khawng kitomtom, a zi khawng vuak sawmsawm in cingcing zezen. A len, inn pua pusuak in ah, palikte mawtaw muh lian cia visa lawmpa mawtaw panga bu lian ne. Ei, ken nang cing nawn kei ni ngei na ut khua suak o nak pil mahmah cia cin ah. Tua kipan ka taisan e maw. Cinopna, zukham an kham hangin ah, a hai a, zukham an kham kizenzen lo in. Ama i lungsim tungtawn a na kham zong na hi thei. Tuate pawl pen thei pipi, ei sang zong a thei zaw a, na Pasian thu khawng dong zong om thei e maw. Tuate pawl pen hong ngiansan zong na hi mai thei. Ahih kei leh, ei bangci taka, bangzah ta Topa tungah, Topa thu a lungduai i hiam cih hong kisitsina zong hi thei cih khat in ah ken ngaihsun ing in ah, Pasian kiangah i tut theih nading in ah, ei mahmah zong mawh nei hi manin ah, eite in zong lungduai in ah Pasian kiangah mi a tun theih nading a hoih taka aw dam tawh i zat theih ding bel tua thupi maw. Zong hangsan zong kisam ding ve. Bang hanga Siangngul khuapaute hih banga awng min cih kei bang, kei muhna ah hangsan mawk uh ei ve. Pasian thu gen lai khawng a kitom khawng om le na ngap le hong pai ci ngam giap mawk in ah. A tua dan a, a zukham a phengphi teng mah hong pianthak ciang a, ei a kham mel lo a pongmante sang zong hong hoih zaw pah mawk ahih ciang a maw. Pasian nasepna dinga zong duai mahmah tawh, hangsan mahmah tawh zong kisam dingin um ing ei. Ka gen ngei khat khat hong gen kik leng. Gen zen lo lo lo. Tongsial ah Pasian nasem a ka om kum khat ka om sungin ah, khatvei amau Khuado a, a khuapihte uh maw, Tongsial a palal thei dih veng ei pawlte a citak mahmah, tua i sanggamte kitawng uh in ah, a huan khang uh ah singkhuah khawng tawh, tem khawng tawh in a si khawng hong liam ta e. Kei zong en en a kitui et dan a en en mai e, palalte en pana en sukin. Ate thuak thei loin bang baih ka hiam cih leh, bang baih zong hia va pai ning in a va lem ning ci. In amau a khuapi u le naute a kuamah tek zong tua kim ah u nawn lo kong kikhak khup uh in ah, bang lo khat zukham an kham hi maw, kai ca hih khial kha le cih tawh kuamah na kiang neh nuam lo e. Tua ciang ka va pai a, ka va gen tak ciangin ah, lawmte aw, tua dan mi hoih lo hi, Topan deih lo hi, zukham an kham a no unau hi bang na na om uh pen kilawm lo hi, bang e ka va hopih leh hong mang lian uh in ah, a nih uh a ciah vilvel a in uh ah in dai e, a kithat ding zah dong a si le nai liam in a khawl vet lo, ak kitu i muh dan ai. Tua hin ka cihnopna veina taktak le Pasian muanna tawh sem ngam le hang, tuate pawl a hangsan ngam le hang Topa in ah ei tungtawn in ah kilemna hong piangsak maw. Pasian in kilemna piangsakte ci mah te Lai Siangtho sungah gen hi ven maw. Kitotna piangsakte bel thupha ngah, kitotna piangsakte ci ciang tua khawng zong i phawk ding. Experience tungtawn. Sia Dal Tawng a deuh a khut lam deuh. Sia Dal Tawng in deuh a khut lam vua Thang No. Thang No vak pak a vai a. A thumna pai pak ni maw. I bang a i sep ciangin ah ei siamna masuan lo in ah Pasian i vangnetna masuan leng na khempeuh a om in zaw hi ci. Pasian i vangnetna pen leitung university a lian mahmah, aksi tam mahmah, kipelh liamliam a a paisak a bawlpa hi maw. Tulaitaka stock kah mahmah Tesla bang pen bang hang a khatvei bang kah vat hiam cih leh, khapi tungah NASA te in ah rocket va khai in ah a mite hong kileh kik in, a tua Pasian bawl lakah antang hum zah zong ahi lo, gul hit cia khawng khat tungah a paite i company bang pen min muang pah hi leh, tua dana tua zah sanga tamzaw a bawl university lianpi, solar system tampi a bawl Pasian bangzah ta lian hiam? Tua pa i tha suangin hi leng ki-awng min mahmah ding hi cih Pasian bawlsate tungtawn in ah Pasian na i sep ciangin ah koici bangin gen thei ding hiam cih dan a phi a gen kawmkawm le dot kawmkawm a thuai mai nge. Gen nop na neih vua le gen un la a man i sak ni maw. Sia Dal Tawng in ah no va ong no le no hi a hih theihna. Kingah mai. Oh, lungdam mai. Tu in ah dena i gen. Ya, Sia Thang Lek te a kawm a peuh tek i gen kicing maw. A hiang dena i gen nop ah Samaritan numeinu Jakob tuikhuk a a paina munah Topa Jesu in ah a nungzuite tawh a pai hi in ah a gilkial ei cia a nungzuite pen tua a khua a an lei dia a pai kal a Samaritan numeinu a pai pheina thu i et ciangin ah Samaritan numeinu i cih pen Topa Jesu tawh amau a kiho thei ngei lo. Leitung thu ah a kih a, Samaritan te pen kih citak a kih, Topa Jesu a Judah mite tawh a kituak vet lo kawmkal ah a ho ciangin lamdang sa. Tua hi ciangin ah tua munah pen ei le dena cih zukham khat ahih kei leh Pasian thu um lo khat, a mawh mi khat i et ciangin ah tua i kikhaihna hi napi in Topa Jesu pen kingiamkhiat in tua nu nangawn pen bel ni tua lai in ah hih Samaritan numeinu pen a taktak in ah min tui a tawi ciangin ah zingsang nai 9 cih khawng a mi pongman tak a a pai kim lai. Tua nu pen mi tawh om thei lo, mi in deih lo, ngai lo in man a mai zaw maimai in ah amah pen mi pai lo a a pai nu khat na hi hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a lungkia lua, mi lakah zong kihel ngam lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah nang tawh cia a va kiho ciangin ah tui hong suai in a cih ciangin ah nang bang dia kei hong na hiam, kei mi mawhpi hi, kei Cia a gen ciang in ah, tua khit teh Topa Jesu in ah, amah thu thei in ah, nang pasal na nei hi, nga na nei hi, a ci khawng a gente lamdang sa. Tua pen amah mi mawh lua kisa pasal nga, mi tawh amah mawhmawh nu, a khial mahmah nu pen Topa Jesu in deidan nei lo a, ahih mah bangin tuni in ah eite zong dena i gen, mi gina lo khat, i sanggam a zu khamkham khat, gentehna numei a mawh mahmah khat, a mawhna ka khia lo zaw in ah, itna tak tawh tua bang dan in ah i va gen ciangin, ahi na, dena i gentehna khempeuhte tua bang i va gen ciangin, amah pen kih loin itna tak tawh Jesu kingiamkhiatna zui-in i va genna ka leh i gen khempeuh pen tangtung bek tham lo in Pasian kiangah hong kikhelin Pasian lam hong lut ding hi cih pen tunin kimu thei sa hi. I lesson tungtawnin tua pen hopkhiatna suak ve maw? Tua ahih manin ah hih Jesu pen a vang amah Judah mite ahih leh tua Samaritan pen a kiho thei ngiat lo pen aman kih lo taka a va gen ciangin ah, tua nu in a va gen ciangin ah, tui hong suan a ci a, ken tui nei lo a cih ciangin ah, Topa Jesu in ah, ken tua tui pen, nang tui, na tui pen tua tui hi a, ken pen nuntak tawntungna tui ci man tuni in ah eite in zong Jesu kammal bangin ah nuntak tawntungna Pasian thu i genna ka leh hih a hoih lo penpen, a nin penpen mi khat, maw taw, a gina lo penpen mi khat in tua ei kammal tungtawnin ah nuntakna a khan tawntungin ah hong kikhel ding hi ci-in ah kingiamkhiatna tak tawh mi kih loin, ahi na, mi deidan loin, mite neu et loin i omna ka Pasian Jesu lungsim i neih nak leh tua in gah nei ding hi. Tua pen i thulu mah bangin ah hopkhiatna hi cih tua khat a tomin hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw, lungdam ei. Hoih mahmah ei, lungdam mahmah ei. Ina i hunte a mansak hi ni ina, tuni hong join leng la, Orlando pan Pa Khup No ei zong ina, Sia Dal Tawng, Sia Sum Nangte maw. Den ina a gei khawng a zong om om ina kitel kei ina ya, San Nute, San Nute ya, hong pai mimal khat ciat Pa Khen ya, San Cingte maw. Mimal khat ciat tung lungdam mahmah ei. Ina Sabbath School lesson pen Zoom a hih ding ina khensat ung ina. Ahi hang ina sun hunpi pen a thugen bek ahi dia, Facebook Live le YouTube bek a hih ding, Zoom a hih sawm nawn kei ung maw. YouTube hi le pen a YouTube pan i TV a hong thei ziau cih le a Facebook Live a hih sawm ung ina. Sun hunpi thugen pen Zoom pan hih sawm nawn lo ina. A ngai nuamnuam ua le Zomi SDA Thalsa cih khat bang khat YouTube, Facebook ah na khel leu cin hong suak kei cin, a suah kei leh Thangno 7 cih khat bang khat khawng na meng hong mawk leu cin hong suak lel in um ing ei. Lungdam mahmah hang ei leh Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen aw. Sia Khop Tawng gen nop na nei lai a. Nei nawn keng ci. Thangno na om hia? Chairman te tung ap kik ni. Biakinn a a om hi. Thangno he, man ta ung ei lawm. A hun zong pen gengen mawk ve ung ina, a kiciangtan ahi a, Zoom pen kiciangtan lo ahi a, koi ci dan a le Thangno. A hun man dan suak ve hang. A zo lian hi hang hi ci bong ve ma. Thungen ni. Kong biak uh a vanglian Pa Pasian, na ni siangtho ni, nangman nangma thu nungtate hong kikumsak thei in, hih hun phate nong piak manin Topa na tungah a masa in lungdam thu kong ko uh hi. Lungdam ung Topa, nangma hotkhiatna a nungta na kammalte hangin Kote in khat le khat ki-it in kithutuak in nangma i kammalte, hotkhiatna thute mite tung a hawmkhawm khia thei dingin mimal khat ciat ka sinna tungtawn un nangman lam hong hilh inla, na Kha Siangtho in kote nong panpih ding le ka tel nai lohte uh zong na Kha Siangtho tungtawn in nong telsak kik ding lunggulh in le tuni in hong kihel thei na tate khempeuh tungah na thupha a thakin nong tunsak ding ut in muan dong suan dong nei lo ka Honpa Jesu